أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, бугюн бираз чапчувум кёп болду. Эгер де хаталарым болса, магъа скидка этип къоймасагъыз, бугюн бираз айланышыбыз болгъан эди. Дагъы гетген дарсда биз мажлисде сёйлеген эдик дагъы кафаратланы гьакъындан. Кафаратланы айтдыкъ. Кафаратланы айтдыкъ, башлап, оьзю бола туруп яшавунда шо кафаратланы кютме тарыкъ деп. Сонг айтдыкъ, гьатта етишип болмаса, яда оьзюню харжы болмаса, дагъы айтдыкъ, шону оьзюню тарика, къалгъан варис пайындан, оьзюнден сонг къалгъан пайындан варислеге уьлешгинчеге дагъы берерсиз, тёлерсиз деп васиятына язсын деп. Дагъы сонг эсгерген эдик, къардашларым, кафаратланы берилеген ерлерин. Шуну гёрдюгюз, тюрлю-тюрлю кафаратлар эсгерилди гетген дарсда. Дагъы шо кафаратланы берилеген ерлери не ер эди? Гьали бугюн акцентни шо ерге этме сюемен. Берилеген ерлери дюр эди пакъырлар, мискинлер, тюгюлмю эди? Шо эсгериледи. 10 пакъырны ашатсын, 10 мискинни гийиндирсин. Къуру пакъыр, мискин эсгерилип турду. 60 мискинни ашатсын деп айтып берип. Гьали энни бугюн сизин тергевюгюзню бакъдырма сюемен. Шу биз оьзюню алдын алмагъа деп ябушагъан, бугюнлерде де бир-бир адамлар этип береген шу пакет ала къожакъ. Сонг шу гюнлерде оьлюлеге адамлар харжлайгъан, чыгъарып, жумалар булан уьлешеген шу дугъулагъа. Шунда биз гёребиз, къарагъыз гьали, нечик эсгерилди? Ният этсин деди башлап. Къара, кафаратын чыгъараман. Рамазан айны кафараты буса, Рамазан айныкина. Оразаныки буса, оразаныкина. Нудурну кафараты буса, нудурнукуна. Гьар кафаратгъа оьзюню ниятын этсин ва къалгъан оразалагъа барысына да чыгъарсын оланы санап-санап деп айта. Гьали шу жумалар булан уьлешилинеген шу бу сагьатгъы дугъу шу кафаратны орнун тутуп болмай деп шуну булан ябушабыз биз. Неге ябушабыз? Ва шу сумкалар булан берилеген дугъу болсун, шекер болсун, башгъа полотенце болсун, башгъа май болсун, шу кафаратны орнун тутуп болмай. Неге болмай? Неге тюгюл эсе, онда эсгерилди. Не зат эсгерилди? Оьзюню шагьарында, оьзю турагъан шагьарында яда оьзю турагъан юртунда кёбюсю лап да кёп къулланагъан ашлыкъдан чыгъарылсын деди. Ашлыкъ не затдыр? Будай. Будайдан бармы бирев сама бугюн кафарат чыгъарагъан? Бирев сама уьлешеми ясда будайдан булай торбалар этип? Бирев де уьлешмей. Уьлешме сюе арив гьазирине алгъан дугъудан яда башгъа затдан. Уьлешегенде о да бир нечик де садагъа болур деп айтар эдинг. Берилеген агьлюсю шолармы, шо пакъырлар, мискинлерми бугюн берилеген? Тюгюл чю. Пакъырлар, мискинлени списогу межитде. Пакъыр мискинлени списогу межитде бола. Яда буса, ола магъа сораса, мен айтып боламан, башгъалар бола. Биревге барып сен садагъа эте болсанг юртну ичинде, ма, къара гьали, огъар садагъа берип гетди, шо пакъыр мискинми дей. Ма, о кепде любой адамгъа берме ярамай экен ону. Неге? Бу оьлюге етишген заманда биз ону чыгъарып, салып бир адамны да дежурный этип, бир къатынгишини де часовой этип, ону да бары да чыгъып барагъан адамны артындан чавуп, чавуп, чавуп барып берме очбуз о кафаратланы. Кафарат деп айтамысакъ эгер де биз огъар, о кафаратны орнун тутмай. О саялы, къардашларым, кафарат айрыча зат. Шо саялы шо кафаратны орнун тутмайгъангъа гёре биз айтабыз. Оьлю болгъан заманда гьайван сойгъунчагъа, яда буса башгъа шулай садагъалар этгинчеге, пакетлер булан дугъуланы, шекерлени, майланы, башгъа затланы уьлешгинчеге, муна гьана гетген дарс, кафаратны бёлюгюне, бирдагъы керенде, бирдагъы керенде къарап, муна этме герек борч затлар. Шу затлары бармы? Къара, шуланы алдын гелди гют. Шулардан къутулдунг буса, ола шу адатгъа гирип, сен этсенг де башгъалар этип болмайгъан, имамлар ола этмегиз деп къычырагъан шу адатланы да къабул этип, башгъача садагъа эт. Алып барып шагьаргъа бер, юртдагъы муталимлеге уьлеш, юртну ичиндеги пакъырлагъа уьлеш. Шо гюн гёрсетип, гёрсетип шо ерде этме ону. Неге? Сен этип болсанг да, башгъасы этип болмай. Гьали къурдашым хабарлай. Шу садагъаларын чыгъарып къояр эдик деп айтды дей бир оьлюсю гелип. Затны, кафаратларын, оланы, буланы, шуланы чыгъарып къояр эдик. Нетден? Дугъу да, шекер пачкалар, ону-муну уьлешме сюемен, дагъы заварка чайланы, ону-муну уьлешме сюемен деп айтды дей. Ва заварка чайлар, затлар кафаратгъа чыгъарагъан затлар тюгюл, алайса ону бир парахат уьч гюн гетген сонг чыгъарарбыз деп айтды. Гьа, яхшы, алайса деп къойду дей бу. Гьали уьч гюн де гетди дей, бардым дей, бугъар чакъыргъан чы дей, мен оьзю айтгъан чы дей, имам къурдашым хабарлай. Дагъы къайда баягъы чарай гелди, уллу гишилердир эди, кёп йыллар ораза тутмагъан деп айта эдинг, олай деп айта, огьо, битди. Сандыкъ ябылды деп айтды дей. Уьч гюн гетди, сандыкъ ябылды деп айтды дей. Сеп бегилди деп айтды дей. Къара, значит, уьч гюнню узагъында сен ону адамлар барда нечакъы да сюе эдинг ону уьлешмеге. Я, Аллагь учун уьлешемисен, шу гишиден соралынагъан затгъа уьлешемисен сен ону, сюйсенг шо гечеден окъ уьлеш, сюйсенг артда уьлеш, нечик этсенг де сен, именно адамлар гёрюп уьлешмек борч тюгюл, Аллагь биле ону уьлешегенинг. Тек борч сени адресни алып барып пакъыргъа бер, мискинге бер. Гьар юртгъа гирип гелеген, оьлюге тазиятгъа гирип гелеген адамгъа уьлешме ону. О саялы, къардашларым, шону эсгеребиз, гьалиден сонг айтабыз, гьали де айтып турабыз, олар шу пакетлер булангъы, шу затланы капарат деп айтып берип, яда дугъуланы капарат деп айтып берип, шону уьлешмегиз, капаратны бар халкъгъа бир йимик чыкъмай. Биревге капарат чыгъа, мисал учун, айтайым, 10 кило, 20 кило. Биревге 10 тонн, 20 тонн, 30 тонн будай чыгъа капаратгъа. Мисал учун, 45-нчи йылда давда ортакъчылыкъ этип, 5 йыл оразасы къалгъан адамгъа гьалиге ерли артдырып берсе, 8, 7, 8 тоннлар будай чыгъа. Шафии мазгьапгъа гёре. 8 тонн будайны уьлешеми о адам? Уьлешмей чи. О чу салып о ерге беш дорба затны да, дугъуну да, шону булан къутулуп къалмагъа сюе. О саялы муна шу затлардан сакъ турмагъа тарыкъбыз. Гьали гетген дарсда бир дагъы шулай зат эсгерилген, къардашларым. О да дюр эди. Оьзюню къолундан хатар чыгъып гишини оьлтюрген адам, сюйсе сююп болсун, сюймей болсун, шо биринчиси дюр эди къулну азат этмек, экинчиси дюр эди, эгер де шогъар гючю етишмей буса, 2 ай тутуш ораза тутма тарыкъ деп айтгъан эдик дагъы, арада бир гюн де бёлюнмей. Гьали шону булан битип къалдымы шо деп эсине гелип къалма бола адамланы. Ва 2 ай ораза тутуп къалсам, адамны оьлтюрюп деп айтып, хасокъда жагьиллени эсине гелип къалма бола. Бу сёзлер кёбюсю жагьиллеге айтылына. Эфирге де къарап турагъан адамлар да баргъа гёре, къардашларым, битмей. Гиши гишиге къол гётерип къоймакъ уллу затдыр. Бу дюр эди эсгерилген кафаратланы бёлюгюнде адам оьзюню къаркъарасы булан этме герек зат эди. 2 ай тутуш ораза тутмакъ. Гьали мундан къайры не заты бар? Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Ким бир муъмин адамны оьлтюрсе, иш этип, биле-биле туруп оьлтюрсе, къаст этип, уруп оьлтюрсе, فجزاؤه جهنم. Шол адамны жазасы, барагъан ери жагьаннамдыр деп айта. خالدا فيها, ичинде даим къалажакъ деп айта. وغضب الله عليه. Аллагьу Таала шол адамгъа ачувланажакъ дей. Аллагь ачувланса нечик бола билебиз? ولعنه. Аллагь ол адамгъа лаънат да бергендир. Ай, рагьматындан ары гетгендир. وأعد له عذابا عظيما. Аллагьу Таала шол адамгъа уллу болгъан азапланы да онгаргъандыр деп айта. Гёресиз, шу Къуран аят йимик Аллагьу Таала къоркъув берген, арт-артындан айтгъан, азапланы гьакъындан айтгъан аяты дагъы ёкъдур. Дагъы уллу Къуран аяты ёкъдур. Къара, жазасы жагьаннамдыр деди. Даим къалажакъ деди. Аллагь лаънат берген деди. Аллагь ачувлангъан огъар деди. Гьар даиман ону ичинде Аллагьу Таала огъар уллу болгъан азапланы да онгаргъандыр жагьаннамны ичинден деди. О саялы, Аллагь сакъласын, гиши гишиге къол гётермекден бек сакъ турмагъа тарыкъ. Бек сакъ болмагъа тарыкъ. Гюнагь ягъындан шуну эсгерейим, шу Къуран аятда таман гюнагь ягъындан. Гьали энни ону уьстевюне, оьзюнгню къаркъаранг булан сен 2 ай ораза тутмакъдан къайры да, гишини, бир адамны, бир ювугъун, къардашын, уланын, къызын, биревюн оьлтюрген адам, шу заманда шогъар орнуна не йимик затлар этмеге тарыкъ? Адамны къайтарып боламы? Болмай. Шариатдан гиши гишини оьлтюрмеклик уьч тюрлю къайдада боладыр. Гетген дарсда да эсгерген эдим, билей, бир алгъа салывлу кюйде. Бугюн шуну гьакъында эсгерейим. Шу бириси кафаратларда тынглап адам шу енгил кюйде къабул этип къоймасын, шу адам оьлтюреген затны деп айтып берип, шуну бу сагьат специально айтмагъа деп ойлашгъанман. Оьлтюрюв уьч тюрлю бола деп айта. Адамны къолундан хатар чыкъмакъ уьч тюрлю боладыр деп айта. Хата. Бириси хата болуп оьлтюрдю. Оьлтюремен деп турмай эди. Совсем юрегинде де ёкъ эди, оьлтюрюп къойгъан. Мисаллар гележек гьали бугъар. Иш этип оьлтюрген, къаст этип оьлтюрген. Ва иш этип, къаст этип оьлтюргенге ошагъан кюйде оьлтюрюв деп бола шариатда. Гьали къарагъыз. Иш этип оьлтюрген деп шариатда санала, къаст этип урмагъа деп де, къаст этип адамгъа бичакъ булан, тёбек булан, пистолет булан, таманча булан, оьлтюреген зат булан къаст этесен, Урма да урасан ва оьлме де оьле шо адам. Шогъар айта шариат булан иш этип адам адамны оьлтюрдю деп айтып. Аллагь сакъласын, шо алда гетген Къуран аят лап муна шулай адамгъа айтыла. Гьали энни шолай болмакълыкъ булан, шариат булан не зат борчлу бола шу ерде? Адам адамны иш этип оьлтюрген зат булан урду, оьлтюрдю. Не зат борч бола? فيجب القواد عليه. Шу заманда къысас алмагъа борч бола. Къысас борч бола. Къысас деп айта, шу шуну оьлтюрдю буса иш этип, шуну адамы шуну да оьлтюре. Наследниги, вариси, тухуму, къардашы, ювукъ адамы, шариат шу оьзю оьлтюрген адамны оьлтюрмеге гьалал эте шу адамны. Бу бир масъаласы. فإن عفا عنه. Эгер де ола, биз имамлар неге чакъырабыз? Гечмекге чакъырабыз, дагъы маслагьатгъа чакъырабыз, кёбюсю. Эгер де гьали шо заманда ола шондан гечди буса, шо къысас алмажакъ болду буса, къысас алмажакъ болду буса шондан, وجبت دية معلظة حالة في مال القاتل. Шу заманда шо къысас алмакъдан гечди буса, шу заманда шариат бугъар борчлу эте дият бермеге. Дият деп айта огъар къумукъча сёзню подбирать этмеге, орнуна выкуп, компенсация бермеге гёрсете, компенсация деп айтайым, выкуп деп айтайым, орнуна. Къысасдан къайтды буса, адамлары ола оьлтюрмежек болду буса, нечик де гечди буса, шо оьлежек, оьлтюрежек еринден гечди буса, шо заманда шариат шо адамгъа борчлу эте дагъы дият бермеге. Дият, сюйсек, огъар штраф деп айтайыкъ, выкуп деп айтайыкъ, компенсация деп айтайыкъ, билдигиз, дият берме борчлу эте. Къалын болгъан, авур болгъан дият берме борчлу эте. Гьазирине берме борчлу эте оьзюню де, оьзюню де бермеге борчлу эте шо оьлтюрген адамны малындан, имуществосундан берме борчлу эте. Шу бир положениясы. Экинчи положениясы, адам адамны оьлтюрюп къойма болагъан, хата болуп. Нечик бола олай хата болуп оьлтюреген адам адам? أن يرمي إلى شيء فيصيب رجلا فيقتله. Бир затгъа багъып атгъан эди, яда буса бир затгъа багъып авлакъ деди. Тюбекни гёзлеп, ола авлакъда бир тербенеген зат бар эди, бир затгъа, къоянгъа, тюлкюге, бир затгъа ураман деп урду. О десенг адам болгъан экен, билмей эди о адам экенни, уруп оьлтюрдю. Совсем къасты ёкъ эди урмагъа огъар. Авгъа деп чыкъгъан эди, бир затгъа деп чыкъгъан эди. Болма боламы? Бола. Муна шугъар айта таза хата кюйде болгъан иш деп. Къолундан хатар чыгъып къалгъан. Хата кюйде болгъан, шу ошибка болуп болгъан. Ураман деп къасты ёкъ эди о адамгъа. Адам экенни билген буса, не то что огъар ура эди, тюбекни де бакъдырмай эди огъар. Къасты иши къайдан болсун оьлтюрмеге деп. فلا قواض عليه. Бугъар къысас ёкъ. Гьали къара, гьа, сен мени адамымны оьлтюрдюнг, мен де сени оьлтюремен деп шариат бугъар ихтияр бермей. Неге? Бу иш этип оьлтюрмеген чи, къасты ёкъ эди ону. А биринчи гезикде къасты бар эди оьлтюрмеге. Урма да урду ва оьлтюрме де оьлтюрдю, оьлюп де къалды о адам. Ургъанда оьлмей къалып да бола чы, пистолет булан ургъанда. Оьлме де оьлдю. Шу заманда борчлу этеди шариат огъар яда къысас алмагъа, яда гечмеге де. А бу случайда буса, муну, мундан къысас алып, ола сен оьлтюрдюнг, гьали энни биз де оьлтюребиз деп шариат шуну тургъузмай. А не зат бола олай болгъан заманда? Неме, муна оьтюп къаламы да, оьтмей. بل تجب دية مخففة على العاقلة مؤجلة في ثلاث سنين. Шо оьзюню къолундан билмей хата чыгъып къалгъан адамны тухуму, тайпасы жыйылып, 3 йылны узагъында енгил диятны, енгил диятны тёлемеге борчлу. Енгил диятны. Гьали айтажакъбыз, енгил дият недир, къалын дият недир, авур дият недир. Енгил диятны тухуму, тайпасы жыйылып, 3 йылны узагъында тёлемеге борчлу. Гьали шариат шундан гьукму этип ойлашып къарагъыз, шариат адамны багьасын нечик гётерген, нечик уллудур. Агьа, барып бугъар чакъырып имамны да эки насигьат этдиртирип, огъар маслагьатгъа салып, индемей 50 манат акъча да берип, гьарангъа бир танагъа болар йимик, шулай кютюп къал деп айтамы? Яда буса рольге ичип олтурагъан заманда, яда буса чыгъып, авлиянгны чачып, жагьиллер бир-бири булан эришеген заманда гьазирине пистолетге чап деп айтамы? Нечик айта шариат? Нечикдир бусурман адамны къыйматы, багьасы Аллагь ягъында? Къара, 3 йылны узагъында 100 тюени, 100 тюени тёлемеге тарыкъ о адам. Тухуму, тайпасы жыйылып. Гьали не уьчюнчю гезиги? Уьчюнчю къайдасы. Къаст этип ура, оьлтюремен деп юреги ёкъ эди, тек къаст этип ура, ябуша адамлар. Яда буса къолуна бир зат булан ура. Айтайым, боксёрский перчатка булан ура. Яда буса оьзюню къолу булан ура. Обычно къолу булан урса адам оьлмей чи. Тек урма деп къасты бар. Оьлтюремен деп къасты ёкъ эди, ураман деп къасты бар. А бу ошибка случайда ураман деп де къасты ёкъ эди совсем де. А бу гезикде буса ураман деп къасты бар эди, тек оьлтюремен деп къасты ёкъ эди. Бу да хата, но къасты бар этмеге деп. Муна оьлюп къалды адам. Обычно оьлмей эди. Мисал учун, адамгъа гьали юмругъу булан урса оьлмей чи. Яда буса, айтайым, бир таякъ булан ургъан заманда оьлмей чи. Оьлюп къалды. Муна шугъар айта, иш этип оьлтюрме къаст этген оьлтюрювге ювукъ хата оьлтюрюв деп айта. Экисини де арасында къалгъан оьлтюрюв. Шугъар да, бугъар да къысас ёкъ. Агьа, сен оьлтюрдюнг, биз де оьлтюребиз деген шариат бугъар ихтияр бермей. Неге тюгюл, оьлтюремен деп къасты ёкъ эди, ураман деп къасты бар эди. Бугъар да булай ихтияр бермей. Амма муну да дияты берилеген выкубу, шо оьлюню адамларына берилеген выкубу, муну да компенсациясы къалын, ай, авур болгъан, тяжёлый компенсацияны бермеге борчлу эте, адамларына 3 йылны узагъында, бары да бирче жыйылып, 3 йылны узагъында тёлемеге мюгьлет бере. Шо 3 йылны узагъында шариат шондан борч эте тёлемеге. Гьали энни шолай болмакъ учун, муна шу уьч де положениеде болмакъ учун, шо оьлтюрген адам нечик адам болмагъа тарыкъ, оьлтюрген адам? أن يكون القاتل بالغا عاقلا. Къара, гьали мисал учун, шу шариат шу правилаланы къолламакъ учун оьлтюрген адамгъа, шо адам гьакъыл-балигъ болмагъа тарыкъ. Ай, гиччи яш алып тюбек булан уруп оьлтюрюп къоюп боламы? Бола чы, 10 йыл болагъан яш. Балигъ болгъанмы? 15 йылгъа етишгенми? Етишмеген чи. Яда бираз гьакъылгъа енгил адам, 30, 40, 50 йыл бола буса да, алып тюбекни къоллап уруп оьлтюрюп къоюп боламы? Бола. Шогъар да шо зат правила къолланамы? Къолланмай. Неге? Гьакъылы ёкъ чу ону. Гьакъылы етишмей эди бу ишге. О саялы шулай случайларда шу правила къолланмай. Шуну билмеге тарыкъ биз. Сонг, гьали бир адамны шариатда 10 адам бирче шулай тизилди, 10 адам бирче урду шо адамгъа. Шо бир адамны нече адам ортакъчылыкъ этди буса оьлтюрювде, шо бир адамны оьлтюрген саялы шариат шо 10 адамны оьлтюрме гёрсетди. Арасында бирин оьлтюрюп къоймай. Шо бирче оьлтюрдю буса, беш адам бирче уруп оьлтюрдю буса, бешисин оьлтюре. Къысас алмагъа ихтияр бере. Гетсе эсилерин ихтияры. Амма къысас алмагъа ихтияр бере. Шуну билме тарыкъ. Гьали энни адамны оьлтюрген заманда къолланагъан правилалар шу эди буса, гьали шулай правилалар, шулай шариатны дазулары, гьакълары бар йимик. Оьлтюрмейли адам адамгъа зарал этди буса, мисал учун, шулай алып бармагъын гесип алды, шулай юлкъуп алды. Иш этип юлкъуп алды. Тырнагъын юлкъуп алды. Бармакъларын юлкъуп алды. Бувунундан юлкъуп алды. Терсегинден юлкъуп алды. Гёзюн чыгъарды, къулагъын гесди, бутун гесди. Шулай затлагъа да шариатны гьар затны оьзюню дазуву бар. Адамны багьасы бар. Адамны саныны абуру бар Аллагь ягъында. Гёресиз, мисал учун, адам адамны иш этип онг къолун гесди буса, бу адамны ону онг къолун гесмеге шариатда ихтияр бере. Гесмеге, къысас алмагъа ихтияр бере. Сонг, гьар бувун, муна гьали айтайыкъ бувун деп, муна шу бувун. Адамны шу бувунун бирев гесди буса, шу бувунундан къысас алып гесмеге шариат шогъар, шариат токъташдырып, оьз башындан тюгюл, арив, гьалиги судьялар деп айтабыз дагъы биз. Алда шариат, гьали бизге де айта къадилер деп. Биз къадилер тюгюлбюз. Биз дюрбюз имамларбыз, хатиплербиз, насигьатгъа чакъырагъан адамларбыз. Адамланы намаз къылдырагъан, яхшы-яманына, маслагьатына ортакъчылыкъ этеген, динге чакъырагъан насигьатчыларбыз. А къади деген сёзню переводу буса, судья деген затны переводу. Судья. Ай, шариатский судья. Суд этеген адам. Гьали бу сагьатгъы биз гёреген, гьали шу гьукуматны судьялары йимик, къади чакъырып, агьа, кимдир, оьлтюргенми, шагьатлары бармы, не зулму этген, не этген деп шагьатлар булан токъташдырып, агьа, шундан къысас алмагъа ярай деп токъташдырагъан адам, къади, фактически алгъан заманда. Гьали шолай оьз башына, гьали бирев биревге бир шолай зарал этди буса, оьз башына, агьа, мен этгенни мен этемен деп айтып, оьз башына самосуд этип къоймагъа ярамай. Амма шу шариатский судьягъа, къадиге обращаться этип, шу шариатский суддан оьтгенден сонг, шогъар гёре гьукму этмеге шариат гёрсете шогъар. Демек, бир бувунун гесди буса адамны, ачув этип, иш этип гесди буса, шо сол къолну, шо бир бувунун, шо жанча бармагъыны бир бувунун гесмеге шариат ихтияр бере, къысас алмагъа. Эки бувунун гесди буса, эки бармагъын гесди буса, бармагъын, жанча бармагъын гесди буса, баш бармагъын гесме ихтияр бермей. Бир бувунун гесди буса, экини юлкъуп алма ихтияр бермей. Зулму бола. Эгер де бир бувунун гесгенни эки бувунну гесди буса, оьзюню къайтарып бирдагъы бувунун гесмеге о адамгъа къысас алма да ихтияр бере. О саялы, къардашларым, бирдагъы керен де эфирге къарайгъанлагъа да, видеогъа къаражакълагъа да айтабыз, жагьиллеге, гьалиги заман бир адам адамны сёзюн гётермейген заман. Бир гьажгъа баргъан адам айта эди: «Али Гьусейн гьажи, не урагъан, не урдурагъан заман тюгюл», — дей. «Не урагъан, не урдурагъан заман тюгюл», — дей. «Неге деп айтасан?» — дедим. «Олай деп, сен уруп биревге, оздум ондан деп, парахат болуп да болмайсан. Сенден ачув алмагъа бек тынч», — дей. Гьар кимни тюбеги бар, агъусу бар, адамны тутуп оьлтюрюп къоюп бола, къарангыда бичакъ сугъуп къоюп бола, артындан уруп къоюп бола, ачув алмагъа бек тынч заман, дей. Биревню сагъа урдуруп да, ону гётерип айланмагъа да тынч заман тюгюл, дей. О саялы болгъан чакъы адам шо ерлеге чыкъмайлы, шо тарлыкълагъа, шо крайностьлагъа чыкъмайлы, жагьиллер бар: «Я, гел гьали, неге къарсы алайсан? Сен чи бусурман къардашымсан мени». Гьали шо эришмели затмы шо? Гел гьали, ба, я, арабызда бир англашылмайгъан зат бар буса, гел гьали, имамман чечме къарай гел шону. Я, уллу гишиге сорап къарай гел деп айтып берип, адам башлап оьзюнг маслагьатчы болма тарыкъсан. Неге къояман деп юмрукълар булан чапма тарыкъ тюгюл, яда бичакъ булан, яда пистолетге, таманча, бир затгъа чапма тарыкъ тюгюл. Шо оьлтюреген адамлар да, биз эсгереген оьлтюреген адамлар да, кёбюсю гьалда шо оьлтюреген заманда оьлтюремен деп тюгюл чю. Аз-маз сёзден башлай. Бир-эки сёз бир-бирине сёйлене, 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 сёйлене туруп, ачувланып, артда этип, уруп оьлтюргенден сонг, ярым сагьатдан гьёкюнюп, не этегенин де билмей, къолундан чыкъгъан хатар адамны къайтарып къоюп болмай чы, боламы? Болмай. О саялы шулай масъалаларда бек сакъ турмагъа тарыкъ. Жагьиллер, хасокъда хоншулар, юртлулар, дагъы бирче охуйгъанлар, бир секциягъа барагъанлар, ябушма юрюйгенлер, спортсменлер болуп, не зат болуп, татывлу турмагъа тарыкъ. Бусурманланы Аллагьу Таала шу затгъа чакъыра. Амма къолундан она хатар чыгъа буса, она багьасын да айтып тура Аллагьу Таала, болагъан оьзюню такъсырын, акъубасындан къайры да, гюнагьындан къайры да, оьлюню адамларына, оьзю оьлтюрген адамларына да нечакъы тёлеме герегин де эсгерип тура. Гьали не эсгерейим? Айтдыкъ чы, иш этип оьлтюрген кюю бар эди, хата булан оьлтюрген кюю бар эди деп айтып. Иш этип адам адамны оьлтюрсе, нечакъы выкуп бермеге тарыкъ адамларына, нечакъы компенсация бермеге тарыкъ. Оьзю тутагъан 2 ай оразадан къайры адам адамгъа бермеге тарыкъ 100 тюе. 100 тюе бермеге тарыкъ. Бирев биревню оьлтюрдю буса иш этип, 100 тюе бермеге тарыкъ. 100 тюени 30-у болмагъа тарыкъ 3 йыл битип, дёртюнчю йылгъа гирген тюелер. 30-у болмагъа тарыкъ 4 йыл битип, бешинчи йылгъа гирген тюелер. 40-ы болмагъа тарыкъ дагъы оьзюню ичинде буваз, гьали тангала бирисин къозлайгъан кюйдеги буваз тюелер болмагъа тарыкъ 40-ы. 3 йыл битгенлери 30 болма тарыкъ, 4 йыл битгенлери 30 болмагъа тарыкъ, къозлама турагъан буваз тюелер болмагъа тарыкъ 40-ы. 100 тюени бермеге тарыкъ. 100 тюени багьасы, санап къояйыкъ, гьалиги багьалар булан, 100 тюени багьасы дюр. Лап азындан, гьажда союлагъан тюелер лап арыкъ, лап гиччи тюелер бола. А мунда эсгерилген тюелер буса лап багьалы тюелер. 3 йыл битген, 4 йыл битген, къозлама турагъан. Лап минимальный алсакъ да, бир тюени багьасы 1000 доллар эди гьажда. Бир тюени багьасы. Долларны багьасы нечакъыдыр гьали? 1000 доллар дюр, 100 000 манат акъча азындан. 100 тюени багьасы 10 миллион акъча бермеге тарыкъ бир адам бир адамны оьлтюрсе, в качестве компенсации деп айтып бере. Выкуп берме тарыкъ. Азындан 10 миллион акъча. Мен лап минимальный да аламан. 10 миллион акъча. Берилеми иш этип оьлтюрген заманда? Шу бусурманлар арасында шу зат юрюлеми? Юрюлмей. Эгер де шу зат юрюле болгъан эди буса, эгер де юрюле болгъан эди буса, агьа, адам 100 керен машинге мингинчеге ойлашажакъ эди. Ичип мингинче де ойлашажакъ эди. Агьа, 10 миллион акъчаны бугъар мен оьмюрюмде тёлей турма борчлуман чы деп айтып бере. Шариатны, Аллагьу Тааланы гьакъ ургъан заты ёкъ. Гёресиз, не эте бизинкилер? Не эте бизинкилер? Алып бара имамны да, тилей, маслагьатгъа юргъары, булай болуп къалгъан деп. Бере бир 100 000 манат акъча да, ясин, алгьамын, тазиятын кютмеге 150, 200 000 манат лап озса, шону да бере. Яда буса беремен деп айта. Яда буса алдын гелди, бу оьлтюрюп биревню авлетине бичакъ ургъан, пистолет булан ургъан, бир зат булан ургъан, оьлтюрюп биревню авлетине чавба элине, милициялагъа бу затны жаны чыгъып да битмеген оьлюню. Милициялар чавуп айланып, оьзлеринкин тюзлетип, онгарып айланып, тангала бирисигюн баргъан заманда имамлар булан маслагьат да этип, палан этежекмен, алан этежекмен деп, шу ерден оьтюп, кагъызлардан оьтген заманда, олай яшы бармы шону? Етим къалдымы? Ма, я биревню аявлусун оьлтюрюп къойдуму бизин адамыбыз? Деп де къарамай, муна шу ерден оьтме кюй буса, олар шо чымчыкъны оьлтюргенми, адам оьлтюргенми, тавукъну оьлтюргенми, шончакъы да къарамай, бет ташлап къоюп къоягъанлар кёплер бола. Озокъда, арасында намусу булан оьсгюнчеге, эрге бара болса къызлары, уланлары, къатынлары болса, намус кюйде айланагъанлар да бар. Сиз, уллулар, яхшы билме тарыкъ. Олайлар да бар. Тек кёбюсю гьалда муна шу зат булан бите, шу имамланы заты булан. Олай ярамай чы. Озокъда, озокъда, биринчи ерде, къара, уьч затдан биринчи ерде гечмек, гечмек лап яхшы, биринчи ерде токътагъан. Эгер де олар иш этип оьлтюрдю буса да адам адамны, шо оьлюню адамлары, олар: «Биз Аллагь учун гечип къоябыз шундан. Шуну къадары гелген эди всё равно, шуну айыплы булан болду буса да, Аллагь учун шундан гечдик биз. Шундан не къысас да алмайбыз, не шундан выкуп да алмайбыз», — деп гечип къоюп да бола. Выкупну, олар шо диятны, мен айтагъан 100 тюени, 100 тюени алмайбыз, 50 тюени алабыз яда 30 тюени алабыз деп айтып берип, енгил этип къоюп да бола. Аллагь учун савлай гечип къоюп да бола. Савлай гечегени нечикдир? Оьзюнден гече, къысас алмай, диятындан да гече, 100 тюени де алмай, бир тюени де алмай, Аллагь учун гечдик деп гечип къоя. Шулай этме де ихтияры бар. Амма олар къысас алмайбыз, иш этип оьлтюрген буса да, 100 тюени берсин деп, выкупну алма ихтияры да бар. Олар 100-ню бермесин, 10 тюе сагъа берсин, етим яшлары бар къалгъан деп, ону талап этме де ихтияры да бар шариат булан. Шуну билме тарыкъбыз. Будур иш этип оьлтюргени. А иш этип оьлтюрмейли, булай енгил дият нечик бола? Хата чыгъып оьлген буса, къолундан хата, билмей оьлтюрюп къойду. Яда буса олар иш этипге ошап ургъан эди, къолу булан ургъан эди, оьлюп къалды. Мисал, шолай оьлдю буса, бугъар айта енгил дият деп. Енгил деген заманда биринчиси булан тенглешдиргенде енгил, кёп енгил тюгюл. Бу да 100 тюе берме тарыкъ. Бу да 100 тюе берме тарыкъ. Амма о 100 тюени 20-сы 3 йыл битгени, 20-сы 4 йыл битгени, 20-сы 2 йыл битген тишилери, 20-сы 2 йыл битген эркеклери ва 20-сы да 1 йыл битген тишилери. Бу бираз енгил, бириси булан тенглешдирген заманда. Енгил десек де, относительно енгил. Бу да 100 тюе, башгъа тюгюл, муну санаву да аз тюгюл. Муна шулай, шулай тёлемеге борчлу шариат булан адам гишини, гиши оьлтюрюп къойду буса, муна шулай затлардан сакъ турма тарыкъ. Шулай затлардан сакъ турма тарыкъ, оьзюню къолундан адам ачувлангъан заманда хатар чыгъып къалмасын деп айтып берип, «Ла тагъдаб» деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Ачувланма деген. Нечик этейим, бир магъа бир васият бер деген заманда, «Ла тагъдаб» деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Ачувланма деген. Ачувланса адам, оьзюню бар гьакъылы да гетип къалып берип, ачувлангъан заманда шайтан айтгъанын этип де, къолундан не тюрлю хатар чыкъмагъа да бола, артда о хатар чыкъгъан заманда гьокюрчлюк этген учун не пайда? Биревню, бир аявлусун да оьлтюрюп. Гишини, эгер де тюелери ёкъ буса сакълагъан, не этме тарыкъ шариат булан? Эгер де шо гишини тюелери ёкъ буса, шону багьасына чыкъмагъа тарыкъ. 100 тюени багьасы, биз эсгердик, азындан 1000 доллар да, азындан 1000 доллар, бу сагьатгъы багьалар булан шо 10 миллион акъчадан да къолай. Шо 10 миллион акъчаны качестве компенсации оьлюню адамларына, оьзю оьлтюрген адамны адамларына бермеге герек. Олар шондан сюйсе, шолар 50-син беригиз, яртысын беригиз деп айта, багьасын, сюйсе савлай гечемен деп айта, тек ихтияр шо оьлюню адамларына къала. Лап ювукъ валилерине, опекунларына къала. Гьали энни Бу сёйленеди, адам эргишини оьлтюрген буса. Гьали къатынгишини оьлтюрюп къойса адам, къатынгишини оьлтюрюп къойду буса адам, шу эргишиге этилинеген гьукмуну яртысы болажакъ. Мисал учун, адам къатынгишини оьлтюрдю буса, 100 тюе бермей, 50 тюе бере, билме тарыкъ, шу бир. Сонг айтайым, нечакъы хата болуп оьлтюрюп къойду буса да адам адамны, лап бек хата болуп оьлтюрюп къойду буса да, шо енгил дият, 100 тюени енгил тайпалары къалын болуп токътай, авур кюйде тёлемеге борчлу бола, эгер де шу уьч вакътини ичинде оьлтюрдю буса. Нечик? Биринчиси, Макканы территориясында оьлтюрдю буса, любой оьлтюрюлген зат, ошибка болуп оьлтюрсюн, иш этип оьлтюрюлсюн, шо лап айтылгъан тюелерден биринчи категориядан тёлеме борчлу. Сонг, яда буса ашгьурул гьурумда, эсгердик чи биз, ашгьурул гьурумда оьлтюрдю буса, ашгьурул гьурумлар не эди? Мугьаррам, Зулкъаъда, Зулгьижжа ва Ражаб. Шу дёрт де айны ичинде эгер де адам адамны оьлтюрдю буса, нечакъы хата оьлтюрдю буса да, шо да асил-асил тюелерден бермеге борчлу. أو قتل ذا رحم محرم, яда ювукъ къардашын оьлтюрдю буса, мисал учун, анасын оьлтюрюп къоя, къызардашын оьлтюрюп къоя, племянницасын оьлтюрюп къоя адам адамны. Боламы? Бу сагьатгъы яшавда мал саялтын адам адамны атасы деп къарамай, анасы деп къарамай. Дагъы айрокъда орусиялыларда наследниклерин тайдырмакъ учун, анасыны квартирасын алмакъ учун бирче оьзюню оьсген инисин оьлтюрюп къоя. Нече тюрлю де бола чы. Шолай оьлтюрдю буса, шу дият биз эсгерген кюйде, шу асил-асил 3 йыл битгенлерине 30-ну, 4 йыл битгенлерине 30-ну, къозлама турагъанларын тюелерден 40-ны, 100 тюени лап къалын кюйде, лап багьа кюйде бермеге борчлу бола шариат булан. Гьали энни биз сёйлеп турдукъ, оьлтюрдю буса, оьлтюрдю буса деп айтып. Гьали оьлтюрмеген адам адамны. Оьлтюрмеген, амма къаркъарасына зарал этген. Нечик? Муна шугъар да бек тергев этейик. Оьлтюрювден къайры да бар чы гиши гишиге зарал этеген кюю. Нечик зарал эте? Къарагъыз гьали. Шо адам адамны оьлтюргенде йимик, шо 100 тюени бермеге борчлу, муна шу гележек мисалларда. Гьали адам адамны уруп, эки керен къолун тюшюрюп къойду. 100 тюе берме борчлу. Муна билейик. Адам уруп, адамны эки керен къолун тюшюрюп къойду къыркъып. 100 тюе берме борчлу, шариат булан. Яда буса уруп, эки керен какшин гесип къойду. Болма боламы? Болма бола. 100 тюе берме борчлу. Бир какшин гесди, 50 тюе берме борчлу. Бир къолун тюшюрдю уруп, 50 тюе берме борчлу шариат булан. Неге? Основной органлары, санлары адамны. Билме тарыкъ. Уруп бурнун тюшюрдю къылыч булан. 100 тюе берме борчлу. Уруп эки керен къулагъын тюшюрдю адамны, гесди. 100 тюе берме борчлу. Бир къулагъын гесди, 50 тюе берме борчлу. Уруп бир гёзюн чыгъарды, 50 тюе берме борчлу. Уруп эки керен гёзюн чыгъарды, 100 тюе берме борчлу. Адам издеваться этип, адам тутгъан заманда, мисал учун, уьюне гирип, акъчасын алма сюе, алтынын алма сюе, долларларын алма сюе, ай, сейфни ичиндеги акъчасын дей, мисал учун. Ай, сейфни не затыдыр о, кодун айт дей. Бу да амалсыз мангалай тери булан 20, 30, 40 йылны узагъында къазангъан оьзюню мангалай тери берме сюймей гелген бир-эки душманына, оьзюню ожагъын тонамагъа деп гелген адамгъа, зулмучугъа берме сюймей, айтмай. Булар алып ону, айтайым, гёз къапкъачлары. Ор гёз къапкъачы бар, тюп гёз къапкъачы бар. Алып, мисал учун, бола чы, инжите туруп, къолун гесе, къулагъын гесе, нете. Шону йимик, айтайым, гёз къапкъачларын гесип-гесип алды дёртюсюн де. 100 тюе берме борчлу. Тилин гесип алды, 100 тюе берме борчлу. Эки керен эрнин гесди адамны, 100 тюе берме борчлу. وذهاب الكلام, адамгъа уруп, тюйюп, токъалап, сёйлеп болмайгъан этди. Тили бар, бар заты бар, амма сёйлеп болмайгъан болду. Оьмюрлюкге 100 тюе тёлеме борчлу. 100 тюе тёлеме борчлу. Гёрмейген этди. Гёзлери бар, гёрмейген этди. Тюе-тюе туруп, 100 тюе берме борчлу. Эшитмейген этди, 100 тюе берме борчлу. Тыныш алмайгъан, тыныш деген заманда ийис билмейген этди адам адамны, 100 тюе берме борчлу. Гьакъылсыз этип къойду, тюе-тюе туруп авлетип къойгъан деп бола чы палан-паланны, 100 тюе берме борчлу. Адамны издеваться этип, авратын гесип алгъан. Шо заманда да 100 тюе берме борчлу болду. Муна шу затланы билме тарыкъ адам. Муна шулай, Аллагь сакъласын, бусурманлар рэкетирлер, бандитлер, анархистлер, не зат, не зат, обществода кёп яйылгъан заман гьали. Гиши гишиге муна шулай зарал этсе, олар ябушма чабып, бичакъ чыгъарып, нетген заманда бичакъ чы, адам контроль этмей бирев-биревге. Пистолет чы, пуляны артына етишип, агьа, палан ерине тие гьали, бу ерине тийме гьали, бу зарал этме гьали деп айтмай чы адам. Агъына, гёгюне къарамай ура адам урагъан заманда. О саялы муна шулай затлардан хасокъда жагьиллер сакъ турмагъа тарыкъ. Муна шулай такъсырлар бар, гюнагь ягъындан къайры, адам, бусурман адам бусурман адамгъа зарал этген заманда. Муна шундан сакъ турмагъа тарыкъ. وفي الموضحة. Адамны гесмегенсен, нетмегенсен, сындырмагъансан, амма башына уруп, сюеги ачылып къалар йимик яра салгъансан. Шу заманда да дагъы والسن, тиш, уруп тишин тюшюргенсен, бир тишин тюшюргенсен адамны. Болма боламы, жагьиллер ябушагъан? Лап кёп болагъан, эсгеремен. Беш тюе берме борчлу. Бирев уруп, биревню тишин тюшюрдю буса, шариатда бу неме этип къалагъан зат тюгюл о. Алып барып, онда бир стоматологгъа да янгы тиш салгъан учун этеген зат тюгюл о. Бер гьали мени гьакъымны деп айтып айтмагъа шариат булан ихтияры бар. Ону да багьасы болажакъ беш тюе. Эки тишин тюшюрдю буса, 10 тюе болажакъ. Билме тарыкъ шулай затланы. Дагъы ва башгъа, эгер де зарал этди буса адам адамгъа башгъача, мисал учун, тюйюп, токъалап, шогъар шариатны оьзюню этген такъсырына гёре шогъар чыгъарагъан штрафы бола башгъача, шо мен айтагъан шариатский суд булан. Бизин шариат юрюлеген ерде шулай затлар юрюле. О саялы муну мен ола шолай ерлеге тюшюп, шоланы талап этсин деп айтагъаным тюгюл. Озокъда, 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 бир дагъы керен айтаман, Аллагь учун болгъан хатардан, билип-билмей этген затдан, сююп болсун, нетип болсун, Аллагь учун оз-оьзюнгню енгип, оз-оьзюнгню енгип, гечип къоюп боламыса, шариат биринчи ерге салгъан гечмекни. Гечип болмаймыса, экинчи ерге салгъан къысас алмакъны. Нечик айта бу затда? Око за око, зуб за зуб деп айтамы? Шо алынгъан, шариатда алынгъан правила шо. Гёзюн чыгъардымса, гёзюн чыгъармакъ, тишин сындырдымса, тишин сындырмакъ деп айтып берип. Амма шоланы гечип къойса, шо диятдан да гечип къойса, Аллагь учун ола оьлтюрме де оьлтюрмейбиз, къысас да алмайбыз, уьстевюне шо выкупдан, диятындан да гечип къоябыз десе, лап алда токътагъан. Шону ола къысас алмайбыз, амма диятны тёлесин деймиса, онда алма ихтияры бар. Адамланы арасында кёп айтагъан адамлар бола. Ма биз ондан гьали булай акъча алып берсек, оьлюбюзню сатгъанда йимик болмаймы деп айтып берип. Ола шу шариатны мен ойлашмагъанман, къардашларым. Шу шариатны Аллагьу Таала тюшюрген. Неге тюшюрген ону? Шо бир хоншуда бир адам оьмюрюнде, шо биревню оьлтюрген заманда, шо тёлей тура туруп, шону шулай сыртын гётерип болмайгъанны гёрсе, бу ердеги хоншу шо этгенни этмесге кёп гьаракат этежек. Тюгюлмю? Ойлашып къарасакъ биз. Шолайлыкъда, шо шариатны яхшылыгъы булан адам адамны оьлтюрмейли, татывлу кюйде сакъланмакъгъа кёп гележекге стимул бере о зат. Шуну билме тарыкъбыз. Гьали энни шугъар гёре соравларыгъыз бар буса, соравлар бермеге ярай. Эгер де ёкъ буса, сора бир хабаргъа багъып чыкъмагъа сюемен. Гьа? Гьа? Янынга геле адам. Гьа? Уруп оьлтюресен. ومن قتل دون ماله. Гьа? Эгер де ومن قتل دون ماله فهو شهيد. Китапда шулай эсгериле, гьадисде Пайхаммар алайгьиссаламны. Гьали бирев, гьали сен ожагъынгдасан, биревге де пуршав да этмейсен, гелди сагъа, айтайым, огъар, нечик айта орусча огъар? Тонавчулар дейген, гьа? Самооборона. Тонавчу гелген. Тонавчу гелген. Рэкетирлер гелген, гьа? Грабительлер гелген да. Тонайгъан адамлар гелген. Гьали пистолетлер де булан, тюбеклер де булан гелген. Шо заманда сен, шо заманда сен оьлтюрюлюп къалсанг, сакълана туруп, ожагъымны сакълайман, малымны, даже къатын, яшны айтмайыкъ. Шо сени мангалай теринг булан жыйгъан малынгны сакълай туруп, ола бермеймен, неге беремен деп айтып берип, сен шо ерде оьлтюрюлюп къалсанг, гелгенлер оьлтюрюп къойду сени. فهو شهيد. Шо адам шагьит дей. Шо ожакъ еси, Оьзюню малын сакълай тура туруп, мангалай эди, оьзюнюки эди. Биревню де ихтияры ёкъ эди огъар тиймеге. فهو شهيد, шо адам шагьит. Оьлтюрюлюп къалса, оьзю шагьит шо адам, билме тарыкъ. Амма шо адам оьзюню малын сакълай туруп, имуществосун, яда яшларын сакълай туруп, къатынын, оьзюню сакълай тура туруп оьлтюрдю буса, шо гелгенлени, мени къойгъан буса, мен бир зат этмей эдим чи. Гьеймисен деп де айтмай эдим. Оьзлер чи урлама гирген, оьзлер чи хорлама гирген, оьзлер чи къазанма сюеген бу ерде, оьзлер чи зулмучулар. Шо заман мен уруп шоланы оьлтюрдюм буса, оборона, шолай сакълана туруп оьлтюрме борчлу болдум буса, гьатта Аллагь ягъында магъа бир гюнагь да ёкъ, не тёленеген дият да ёкъ. Шуну билме тарыкъбыз. Бола-бола туруп, озокъда, эгер де уьйде кёп акъчанг да ёкъ буса, 5-6 минг, 10 минг манатынг да бар буса, шонда берсенг гете буса, озокъда, ёлгъа салып къоймакъ яхшы, амма шариат... Инанамы да, инанамы да. Олар олай гелмей чи кёбюсю гьалда. Я Аллагь, болмасын олай ситуация, олай болмасын. Дагъы адам кёбюсю геле, агьа, паланлар айтып, агьа, зат сатгъан эди, уьйлер сатгъан эди, палан этген эди, алан этген эди деп айтып берип. Гьа? Кагъыз этген нечик гелген эди гьали, ожакъларына гирип, оруслар. Гьа. Кюйген кюйде де айта. Айтагъаным, гьа. Шолай бир акъча учун, бир мурат булан гелип, эгер де ожагъын адамны шо кепинде жинаятчылыкъ эте буса, шо заманда нечакъы да оьзю адам защищаться этмеге ярай. Гьатта защищаться эте туруп, шо гелген, нападать этегенлени гьатта оьлтюрме борчлу болса да, шо заманда гюнагь да болмай, не къысас да болмай, не дият да болмай шо адамгъа, билме тарыкъ. Сен мал масанг да, оьлтюрме оланы оьзю гелген. Гьа. О саялы, жагьиллерим, шо кафарат янгыз шо 2 ай ораза тутмакъ булан яда бир къулну азат этмек булан къутулуп къалмай бу адам зе этген заманда. Шону уьстевюне, шо мен Къуран аятда эсгергендей йимик, уллу гюнагь, уллу гюнагьны уьстевюне оьлюню, сен оьлтюрген оьлюню адамларына тёлемеге герек 100 тюе яда шону багьасы болуп токътай. 100 тюени тёлегенде, о гюнагь енгил боламы, или сагъа жавап берилеми тёлегенде? 100 тюе о адамны орнуна берилеген компенсация о. Шуну билме тарыкъ, компенсациясы о. А кафараты буса, кафараты буса, штраф йимик зат эди, а штраф эди чи кафарат, тюгюлмю? Нечик этген эдик, сынгъан затны онгарагъан зат деген эдик гетген дарсда, кафараты олай. Амма гюнагьы буса, гюнагьы буса, гьали шолай эсгерилди буса да, шону, эгер де шо адам шондан сонг тавба этип, гьакъ юрек булан тавба этсе, тавба этсе, шону шолай уллу къара къоркъувлар берилген буса да Къуранда, гьакъ юрекден тавба этсе, Аллагьу Таала шону тавбасын къабул этер деп бар китапда. Эгер де Аллагь билди буса, шону тавбасы, шо этген оьзюню гюнагьына къара нечик болгъан. Адам пайхаммар оьзю янгыз адамны оьлтюрмеген, бир зат этмеген, бир терекден ашап къоюп, ашама деген терекден ашап къойгъан заманда нечесе юз йыллар булан йылай туруп, гьарангъа Аллагьу Таала тавбасын къабул этген, тюгюлмю? Шону йимик, эгер де шо адамны оьзюню къолундан хатар чыкъгъан адам гьакъ юрекден гьар эсине тюшген сайын оьзю шолай тавба этгенин Аллагьу Таала билсе, Аллагьны иши о. Аллагь гечмейген биргине бир гюнагь бар, Аллагьгъа ортакъчы тутгъан адамдан. Яда Аллагьгъа инанмайгъан адамдан. Тюгюлмю? Къалгъан гюнагьлардан, къалгъан гюнагьлардан Аллагьу Таала оьзю сюйгенлерден гече деп эсине айтыла китапда. Къуранда шолай айта. Тилимде айланып тура Къуран аят, арив эсиме тюшмей тура, къарап турама. Дагъы оьзю сюйгенлерден Аллагьу Таала гече, къара, гечмей деп айтды чы дагъы. Шулай эсгерсе де, шулай къоркъувлар берип турду буса да, гечмейген биргине бир гюнагь бар. Аллагьгъа ортакъчы тутгъан адамдан гечмей. Шулай оьлюп гетсе, ортакъчы тутгъан кюйде, яда муртат кюйде, яда буса капир кюйде, яда мунафикъ кюйде, шо адамдан гечмей Аллагь. Къалгъан гюнагьлардан оьзю сюйсе Аллагьу Таала, барындан да оьтгерип, оьзенге салып, агъыздырып къоюп бола. Шулай билме тарыкъ. Гьа? Малик, арив сорав. Авариядан оьлеген адамны, къарагъыз, авариядан оьлеген адамны, гьали шо ерде бек роль ойнай, бек роль ойнай. Шо аварияда эки де машин уруна чы. Эки машин уруна чы. Урунгъан заманда къайсы айыплы болгъан? Шо авариягъа къайсы айыплы болгъан? Мисал учун, бириси эгер де встречныйге чыгъып, встречныйге чыгъып урду буса машинни, Урду буса. Экиси де оьле чи бу ерде гьали. О янда оьле, бу янда оьле. Нечик экен де болуп да оьле чи. О янда оьле, бу янда оьле. Агьа. Булар да тас этди аявлусун, булар да тас этди аявлусун. Муну булан битип къалмай бу. Муну булан битип къалмай. Бу встречныйге чыгъып урунгъан адам оьзю де оьлген, оьзю булан бирче бир дагъы адамны оьлтюрген. Оьлтюрген деп санала шариат булан. Неге? Бу чу, къара, 100 булан бара, мисал учун. 100 булан бара. Яда айтайыкъ, 60 булан бара, 60 булан бара. Шо ерде скорость 60 гёрсете. Бу да 60, бу да 60. Бакъ, сагъа айта, сени ёлунг булан тур деп. Сагъа айта, шо ерде оьтме ярамай. Сагъа айта, сплошной чыкъма ярамай. Сени бир дагъы машин гелип къалма бола бу яндан. Сен чыгъып огъар урасан. Яда бек скорость булан урасан, о ерде озокъда бу адам да оьле, оьлгенден къайры, оьлгенден къайры гюнагьлы да болуп токътай о ерде. Адам оьлтюрген болуп токътай. Къысгъача айтып къойгъан заманда. Аллагь сакъласын. А булайына адам оьзюню бар эди, мисал учун айтайым, булайына, авлиясын чачып айдайгъан адам да тюгюл эди башгъа. Бек айдайгъан адам да тюгюл эди, ичип айдайгъан адам да тюгюл эди. Обычный барагъан кюйде бар эди адам, тёгерчеги чыгъып гетди, тормозлары тутмады. Техника чы о, нечик де болуп къалма бола. Муна шу заманда биз айтажакъбыз шогъар, озокъда, шо хата деп айтып берип. Къуру авлиясын чачып, ичип, шулай гьайдап турагъан адам буса, шо адам, агьа, биревню оьлтюрмеге, юртда бар халкъ да сёйлей чи ону. Янгыз имамлар айтмай. Я, шо гьалигине биревню оьлтюрмеге олтургъан шо, деп айта. Аллагь сакъласын, шогъар шолай гюнагь бола. Шолай затдан сакъ турмагъа тарыкъ. Тема биз бираз неприятный тема, но Аллагь сакъласын, я Аллагь, шулай ерлеге бизин Аллагьу Таала бизин аявлуланы да, биревню де тюшюрмесин шу чырмавлагъа. Тек янгыз мунда олтургъанлар тюгюл, дагъы да адамлар да бизге тынглайгъангъа гёре, шону баянлыкъ этмесек биз, агьа, 2 ай ораза тутуп къойсам, мен къутулуп къаламанмы экен деген шу пикру гелип къаламы экен деп, мен къоркъуп шуну баян этмекни арив гёрдюм, дагъы да адамлагъа англатмагъа. Неге? Адамны гьюрмети Аллагь ягъында кёп уллу. Агьа, адамны, гьали шунда биз англадыкъ, агьа, адамны гёзю-къашы булан да ойнама ярамай экен. Къулагъын гесип алма да ярамай экен адамны, гёзюн чыгъарма да ярамай экен, сакъ турма тарыкъ экен адамдан. Аллагьу Таала о негьакъына гьавайын йиберип къоймай экен оланы. Гьарисине Аллагьу Таала оьзюню дазусун салгъан экен, кёп багьалы токътай экен оьзюгер о этеген оюну. Шуну билме тарыкъ. Ачайым китапны бир дагъы, бир узакъ боламы экен деп къойгъан эдим. Бу суал айтайым гьали, Иматдин гьажим, шонда бетим табып болсам гьали. О да бар эди мунда. Гьали, Абубакар, бир салават салып берели, табылмасмы экен? Солай китап шу къысасны гьакъында. Тюгюл. Тюгюл, бу сен охуйгъан китап чы, бу къара, Абу Шужа бу. Зор бир китапдан чыкъгъандыр деп турасан сен. Гёресен. О, эс этсегиз, о баягъы гьар дарс юрюйген Фикъгьул Мангьажи тюгюл бу. Гёресен, кёп уллу китапдан охуйдур деп турасандыр сен. Гёресен, азгъына къалсанг, сен де охуйсан бу китапланы. Чыкъмамсанг, чыгъажакъсан, иншаллагь. Гьали, Мантина, сизин соравугъузгъа гёре жавап шулай. Гьали айтдыкъ дагъы, къатынгишиге берилеген выкуп 50 тюе деп, яртысы, эргишини яртысы деп айтдыкъ чы, шулай билейик, эргишиге 100 тюе берме герек эди. Эргишини оьлтюрдю буса, бусурман бусурманны оьлтюрдю буса, 100 тюе берме герек эди. Гьали энни бусурман адам къатынгишини оьлтюрдю буса, 50 тюе берме герек эди. Шуну да билейик. Сонг, ва диятул ягьуди, жугьутну оьлтюрдю буса адам, ва насрани, яда буса эрменини оьлтюрдю буса адам, бир зат да этмеген сагъа. Договор булан тура, бусурманланы топурагъында тура, гьатта жизят берме, налог берме талап этсе бусурманлар, шону да берейик дей. Болгъан чы Пайхаммар алайгьиссалам, кёп болгъан вакътисинде олай. Бизге тиймегиз, бизин динибиз булан къалайыкъ биз, тек бусурманланы топурагъында тургъангъа гёре сизин булан адатларыгъызны да юрютейик, дослукъ, къардашлыкъны да юрютейик, савдюгерибизни де юрютейик, налогну да тёлейик, шу жизьятны да тёлейик деп, шулай договор булан тура болгъан. Шону йимик гьали шулай жугьутну оьлтюрюп къойду буса, ва эрменини оьлтюрюп къойду буса, ثلث دية المسلم. Бусурман адамны оьлтюргенни уьч пайыны бир пайы болажакъ. Уьч пайдан бир пайы. То есть, бусурман адамны оьлтюрсе, 100 тюе бередик буса, жугьутну оьлтюрсе, эрменини оьлтюрсе, 33, шолай договор булан турагъан, 33 тюе бермеге тарыкъ. Къатын гишини оьлтюрдю буса, соответственно, 50 тюени уьч пайдан бир пайы 17 тюе боламы? Шолай болажакъ. ودية المجوسي, отгъа къуллукъ этеген адамны оьлтюрдю буса, отгъа къуллукъ этеген адамны оьлтюрдю буса, дагъы шу заманда ثلثا عشر دية المسلم, бусурман адамны 10 пайыны, бусурман адамны диятыны 10 пайыны, бу болду 10 тюе, 10 тюени де уьч пайыны, уьч пайыны эки пайы алты тюе боламы? Алты тюе ярым боламы? 10 пайында уьч пайдан эки пайы. 10-нчу пайыны, 100-ню 10-гъа пайладыкъ, 10-нчу пай 10 болду чу, тюгюлмю? 10 болду. 10-ну да уьч пайдан эки пайы нече бола булар? Алты ярым примерно. Отгъа къуллукъ этеген адамны оьлтюрдю. Оьз башына мен оьлтюрюп къойдум буса, бир затсыз. Бир затсыз. Эгер де заслуживать этди буса, шариатский суд этип оьлтюрсе, бир зат да ёкъ. О, конечно, озокъда, бусурман йимик вообще болуп болмай о. Да, о саялы болуп болмай. Кёп тюпде. Кёп тюпде дурмаса да, гьали къара, гюнагь Аллагь гечгир. Бир къурдашым къыргъа да бара, сен не билейин, да Айтбек гьажи, айтып къояйым. Баргъанман не Австриягъа, тизив уланы эди, да Айтбек, одноклассниким де дюр, къурдашым да дюр эди. О айта: «Я, Гьюсейн, шунда бир хоншубузда турагъан адамлар бар, – дей. – Олар айта, – дей, – я, шу къаршы алдыбызда турагъан жугьутлар бар, шону гече союп чыгъып къалайыкъ деп айта», – дей. «Шолай яраймы?» – деди о. Мен айтдым огъар: «Нечик баргъансан Австриягъа?» – дедим. «А, бир-эки капек къазанма баргъанман». «Адам оьлтюрме баргъанмысан?» «Бармагъанман». «Неме баргъансан?» «Бир-эки капек къазанма баргъанман». «Шо бир-эки капегинг де къазанып, беш намазынгны да къылып, жумагъа да барып, гьарамгъа да сугъулмай тур», – дедим. Англадым, Гьюсейн гьажи, шо магъа таманлыкъ этди. Деп къара, адам оьзюню башына жугьут деген учун, жугьутну да инсан, гьатта адам жугьут оьлген заманда да Пайхаммар алайгьиссалам турду деп бар шогъар. Алып барагъанда жаназасын турду деп бар. Гьюрмет этип. Неге? Инсан деп. Жугьут деп тюгюл, жугьут динге къуллукъ этип тюгюл, инсан деп. Неге? Инсанны Аллагьу Таала шолай сыйлы этген, шолай сыйлы этип яратгъан. Оьзюню булай яратгъан махлукъатларыны арасында. Мисал, оьз башына шулай затлагъа жагьиллер гирип къалма ярамай. Агьа, о чу бу, агьа, бу чу военный форма гийген, о чу милиция, о чу паланчы деп, ай, уруп-уруп оьлтюрюп къоймагъа, шу авлия гьакъыллагъа къуллукъ этмеге ярамай. Альгьамдулиллагь, шолар да арив намаз да къыла, ораза да тута, сени булан къырыйынгда бугюн бу сагьат. Ма, бу кепде оьз башына адам адамны оьлтюрме гьукму чыгъарып, решение чыгъарып къоймагъа ярайгъан затмы о? Бек сакъ турмагъа тарыкъ шулай затлардан. Ябаймы, дагъы бармы сорав? Гьали муна кёбюсю бизин яшлар бар да Украинада дав этип тура. Ишге тюшгенбиз, контракт алып гетгенбиз, контрактдан да тайып къалмай, этип, уьйге гетген кёбюсю. Кёп 10 йыллар да ишлегенлер де бар. Олар шунча да ишлеп тайып къалмай деп, гьали гетген шонда. Ана сюйсенг де, сюймесенг де, шонда шолар адам оьлтюрмеге бажарылмай, оьлтюрмесе. Оланы ичинде нечик бола? Например, Байбет правило ябушагъан яшлар да бир-бир болгъан, кёбюсю бизин бусурман яшлар ябуша. Ябушагъан кёбюсю эки-уьч тишин тюшюрюп, сындырып, уруп да этип. Китапны ябып яраймы, къаршылап? Байбет правил оьзю биле гьарам спорт чу, билесиз чи. Гьарам спорт. Неге адам бетине урма, тюйме, токъаламагъа. Олар чы, къарасанг, алдынгъы гладиаторлар да бир, о кюйюнде оьзлер де бир къызыл къан бола онда, ябушуп. Акъча бола деп айтып. О гьалал деп айтып айтма болмай. Сонг Украина барагъан яшлагъа да барма яраймы десе, мен ярамай деймен. Неге ярамай? Неге тюгюл, оьзюгюз айтып турасыз чы, адам оьлтюрме бара деп. Адам оьлтюрме барагъан яшгъа яраймы деп сораса, ярай деп айтып болабызмы огъар? Ярамай. Ярамаса да алып барып ташлагъан чы онда. О саялы баргъангъа гёре, ола онда гьали яраланып къалгъан яшлар, бириси Жюнгютейден гетгенлер, бирисилер, «Эй, герой болуп, ондан сен мен сав болдум», – деп алгъа багъып чапма деп айтаман, магъа сораса. Аккуратный туруп, яра алдынгмы, къайтып гел деймен. Гьали шону нечик де гетген яшлар кёп шондан. Гьали шогъар шулай позиция тутмакълары гёре, амма мен шону бир къазаватгъа да санамайман, шонда баргъан затны. Къазаватгъа да санамайман. Шариатда бар затны тувра бар кюйде айтмагъа тарыкъ. Шонда шо яшлар, бусурман яшлар шонда бармагъа да ярама да ярамай эди, мен билеген еримде. Барма да ярамай эди. Нечик де шо яшланы оьзлерден ихтиярсыз алып шонда ташлады кёбюсюн. Бир де ихтиярсыз ташлады алып барып. Дагъы гьатта шо яшланы кёбюсю, кёбюсю билме де билмей эди шонда барагъанны, алып барып эшелонлар булан салып къойгъанлар да болду. Тюшгенге гёре шолар, тюшгенге гёре. Биз шолагъа дуа этейик, Аллагьым, шо яшларыбызны сен эсен-аман къайтар деп айтып берип, шолар шу оьлмейли, яраланмайлы шунда гелген заманда шо масъаланы шунда гётерербиз. Яшлар, яраймы давгъа барма? Ярамай чы, деп айтып берип, шолайына саларбыз масъаланы. О саялы кёп бозарып турагъан ата-аналар бар. Шоланы гёнгюн нечакъы да аяйбыз, шолагъа бек дуа да этебиз. Аллагьу Таала эсен-аман къайтарсын да, насипге биз де Жюнгютейден, пока гьали шолай чыкъгъан хабар ёкъ. Шо контракт алагъан акъча гьалалмы, тюгюлмю? Алда булай этедим мен. Къарагъыз гьали, булай этедим мен. Гьар кимни оьзюню бир мнениясы бар. Мен нечик де уллу алимлер сёйлейген сёзге, затгъа да мен къаршы чыгъып да болмайман. Мени оьзюмню пикрум шолай. Пикрум шолай. Гьали оьнге заманда, оьнге заманда шунда болду случайлар, сиз гёрдюгюз. Гьали Чеченден гирип къалды шунда. Бандитлер гирип геле Чеченден, тюгюлмю? Сонг Грузиядан гиремеди, яда шо Грузиядан, тавлардан гелдими шолар? Шолай геледи. Шолар гелеген заманда, гьали мен имамман, оружие тутуп бажармайман. Абдулла будун, бажармай, армияда мен болмагъанман, бу болмагъан, башгъасы болмагъан. Вагь, мени савутдан англавум да болмаса, савутдан англавум да болмаса, физический подготовкам да болмаса, ябушуп да билмеймисем мен. Магъа гьали шу Камалитдин гьажи айтагъанда йимик, мени ожагъыма, янгыз мени ожагъыма тюгюл, мени юртума чапгъын этип гирип гелемисе адамлар, тюбек де булан, савут да булан, башгъа зат да булан. Мен армеец де болмасам, къоллап да бажармасам тюбекни, савутну да, мени олар таптап чыгъып гетип къалажакъ. Тюгюлмю? Булай алгъан заманда. О саялы магъа алда сорагъан адамлагъа, алда сорагъан адамлагъа, шо военныйлар барма яраймы десе, яраймы десе. О шунда Буйнакскиге барасан, яда шу ерге Чеченге барасан, Чеченге барасан. Давгъа йибермегенден сонг, давгъа йибермегенден сонг, Сириягъа, Украина, башгъа ерлерге йибермегенден сонг, ола ниятынг да болуп сени, Аллагь учун деп ниятынг да болуп, ола мен Аллагь учун ожагъымны сакъламагъа. Аллагь гёрсетмесин, чапгъын болса бизин бусурман гьукуматыбыз, бусурман уьлкебиз, бизин республикабыз Дагъыстангъа, Аллагь учун шону сакъламагъа деп айтып берип, шулай ният булан бармагъа ярар деп ойлаша эдим мен. Амма тувра давгъа йибере буса, барма ярай деп айтма болмайман. Сюйсе Сирия болсун, сюйсе Украина болсун. Бири де булар да билмей эди шону давгъа йибережегин. Шолай болуп къалды. Шолай болуп къалды. О саялы, Дав деп айтып айтагъаным тюгюл. О контракт болуп. Мирный заманда дейсиз. Мирный заманда. Мирный заманда, мирный заманда неге ярамасын? Къара. Къара, булай бола, Ильяс агъа. Мен шулай англайман шону. Къарагъыз. Гьали биз Минадан, Мина, Муздалифадан оьтюп барагъан заманда, оьтюп барагъан заманда, эки де туннелни арасында да бир бош ери бар эди. Шонда етти полицейский арив, бири алгъа да чыгъып, алтысы артына да чыгъып, артына да токътап, жамаат намаз къыла эди. Шолар полицейскийлер барысы да. Бу полицейскийлер шолар. Шоланы пистолети де бар. Шоланы, айтайым, такъгъан бичагъы да бар. Тарыкъ болса, шолар адамны оьлтюрме де оьлтюре. Неге? Гьукумат болгъандан сонг, гьукумат болгъандан сонг, гьукуматны порядкын сакъламакъ учун, сакъламакъ учун. Ону болажакъ полицейскийлери де, ону болажакъ, айтайым, туснагъы да, туснакъны сакълайгъан, адилликни юрютеген адамлары да. Булай болмаса, порядок юрюлмежек гьукуматны. Ону йимик, гьали айтайым, уьч адам сапаргъа чыгъа буса, уьч адам сапаргъа чыгъа буса, шоланы бири башчы болсун дей. Къалгъанлар шогъар тынглайгъан болсун дей. Неге? Агьа, бу башчы, агьа, ола шуну шулай этейик, мушаварат этип, ону булан советоваться этип, шулай этейик, акъчаны сен сакъла, агьа, сен шу аманлыкъгъа къара деп айтып берип, гьа, шогъар тынглажакъбыз деп биревню тутабыз. Шолай я, уьч адам бирге чыгъа буса да, бирин старший эте буса, савлай гьукуматны бир сама башчысы болмаса болмай о кепинде. О башчы да адиллик юрютмек учун да оьзюню, айтайыкъ, полицейский дейик, военный дейик, контрактник дейик, булай аза структуралары болмаса да болмажакъ. Амма гьали шо контрактник, оьзю контрактник, оьнге заманда шо мен айтагъан кюйде шу ерге де бара эди, геле эди. Шо ожагъын да сакъламакъ учун, олар тарыкъ болса, бусурманланы да сакъларман деген юрек булан, юрек булан. Шо адам шонда бармагъа ярай деп ойлаша эдим мен. Но гьали энни булай болду. Гьали энни Россиягъа чапгъын этмеди. Россиягъа чапгъын этмеди. Россия, олар оьзлер уруп къоймасын деп алдын герли, на опережение булар гирип къалды. О саялы шо ерде сакъланып боламыса бусурман адам, агьа, шу къандан, шу затда мен ортакъчылыкъ этмейим гьали деп айтып берип, сакъланып къалмакъдан яхшы зат ёкъ. Мен шолай англайман шуну. Бармы дагъы да сорав? Къойдунг, Сайфулла. Болдуму? Гьа? Гьали, айтайым. Яни, иш этип бирев биревню оьлтюре. Пистолет, намеренный кюйде. И ону атасы гечемен дей шонда къысасында, ва диятны. Гечемен дей, тек уьягьлюсю гечме сюймей, анасы. Шо нечик бола шонда? Гечген деп саналамы, саналмаймы? Биринчи токътагъан адамы шариатда шо гечсе, гечген деп санала шо. Гьали, мисал учун, биринчи, о саялы биз билме борчлубуз, къара, адам адамны, адам оьлген заманда, оьлген заманда ону валиси ким эди, опекуну ким эди? Уланы оьлсе, атасы эди, ата оьлсе, улан эди, шолай геле эди чи, тюгюлмю? О саялы биринчи гелеген шо опекуну гечди буса, шо валиси гечди буса, гечди буса, шо къысас алмагъа тийишли. Шо гечди буса, шо гечилди деп санала шо. Основной гечеген. Бирисилер гечмесе де, шо гечемен деген адам шону сёзюне къаралынажакъ. Гьали сиз видеоларда бир нече бусурман адамны гёргенсиз. Къара, шариат суд юрюлеген Саудовский Аравияда да гьатта лап последний шо оьзюню казньге алып барып адамны шо исполнять этмеге етишген заманында да шо атасы лап ахырынчы минутда гечип къойгъан гезиклер бар, тюгюлмю? Шондан тергев алынажакъ шу масъалада. Шону билмеге тарыкъ. Къалай бир, шогъар гёре бир хабар эсгерейим дагъы. Солтанбай, ярай. Гьали Иса пайхаммар алайгьиссалам, муна жугьутлар да эсгерилди, къайсы да эсгерилди, къайсы да эсгерилди. Иса пайхаммар алайгьиссалам кёп сапар этеген пайхаммар болгъан да. Бу баягъы китапларым тюрлю бугюн, айтгъанман чы. Муну булан бир жугьут сапаргъа чыкъгъан. Иса пайхаммар булан сапаргъа чыкъгъан. Иса пайхаммар алайгьиссаламны уьч чапелеги болгъан къолунда. Уьч чапелеги. Дагъы жугьутгъа да берип бу уьч де чапелекни, бугъар айта: «Бу, шуланы сакъла, ач болгъан заманда шуланы ашарбыз», — дей, уьч де чапелекни. Яхшы деп ала жугьут, баягъы бир хыянатчы болуп къала чы дагъы. Ала муну, бираз юрюп, сапар чыгъып, юрюп турагъан заманда алып чапелекни бирисин Иса пайхаммар алайгьиссалам гёргюнчеге ашап къоя бу. Ач болуп. Бираз заман гетип, Иса пайхаммар бугъар айта: «Гьали гелтир гьали шу чапелеклени, бер гьали, арагъа салып ашайыкъ», — дей бу. Алып гелип бу эки чапелекни алдына сала. Иса пайхаммар бугъар сорай: «Уьчюнчю чапелек къайдадыр?» — дей. Бу жугьут айта бугъар: «Ола, шу экиден артыкъ ёкъ эди сен берген чапелеклер. Эки тюгюл ёкъ эди чапелеклер», — дей бугъар айта. Гьатта артда Иса пайхаммар энни биле чи уьч чапелекни къолуна бергенин муну. Турмуса да, къара да гьали шу ерде хыянат этди деп, оьзлер ойлашып, бу къайтарып сапарын узата. Сапарын узатгъан заманда Иса пайхаммар алайгьиссалам баягъы сыйлы пайхаммарланы ичине гире чи. Простой пайхаммарлар да тюгюл, пайхаммарланы простойу да болмай. Лап да сыйлы адамлар, оланы арасында да элчилер сыйлы, элчилени арасында да беш де сыйлы элчилени арасына гирген пайхаммар оьзю де. Шолай сыйлы уровеньде. Дагъы бу Иса пайхаммардан бу жугьут тюрлю-тюрлю ажайып ишлени гёре. Гьатта булай устазны къырыйында турсанг да, караматларын гёрюп бересен чи. Бу чу пайхаммар. Халифа да тюгюл, уллу адам, пайхаммар. Тюрлю-тюрлю ажайып муъжизатларын гёре, гьеч гиши де гёрюп болмайгъан тюрлю ажайып ишлерин гёре муну. Артда Иса пайхаммар айта: «Шу сен гёрюп турагъан ажайып ишлени гьюрмети учун сенден тилеймен, — дей. — Айт къара, шу уьчюнчю чапелекни нетдинг?» — деп сорай бугъар. Мукъурлукъ этмей бу жугьут. «Шу эки бар эди, шу эки бар кюйде сагъа бердим», — деп енгилмей жугьут. Сонг артда бара-бара туруп булар, къарай, ёлда Аллагьу Таала булагъа уьч, шей, бир слиток деп айта дагъы бар. алтын гесеклер деп айтайым, уьч керпич. Керпич деп эсгериле муну. Алтын гесеклер ёлугъа ёлда булагъа. Муса пайхаммар ала буланы, гьали бираз юрюген заманда олтуруп бу Муса пайхаммар айта. Жугьут айта бугъар: «Я, шо алтын гесеклени бёлмеймисен? Бёлсек шоланы», — дей бу жугьут. Чыдап болмай, Иса пайхаммар бёлгюнче де чыдап болмай, шону бёлсек дей. «Яхшы, бёлейим», — деп Иса пайхаммар айта муну. «Ола, шу бириси сагъа», — дей. «Алтын гесеклени бириси сагъа», — дей. «Бириси де магъа», — дей. «Уьчюнчюсю де, шо уьчюнчю чаплегин ким ашагъан эди буса, шогъар», — дей. О заманда о жугьут: «Мен ашагъан эдим, магъа бер шону, мен ашагъан эдим», — деп ала бу алтын гесекни, слитокну ала оьзюгер. О заманда Иса пайхаммар айта бугъар: «Къараймысан сен, гёр гьали, арек бол гьали менден», — деп айта. «Къара, мен сагъа Аллагь учун тиледим. Шо чаплегинги айтып къой, мюкюрлюк эт деп айтып берип. Хыянатынгны, мюкюрлюк эт, гечме сююп, Иса пайхаммар огъар тилеген. Сен шо Аллагь учун тилегенде, шо тюрлю-тюрлю ажайып ишлени де гёрген заманда, шо учун сен шону мюкюрлюк этмединг. Амма гьали шо алтын, дюньяны матагьы сени къолунга геле, эки болуп геле деген заманда, сен шогъар мюкюрлюк этдинг. Гьали энни сен менден арек бол. Ма шу алтынлар да сагъа», — деп, уьч де гесек алтынны да берип бугъар, къоя муну. Жугьут юрюй, тез хабар етише, ола, бир жугьутну уьч гесек алтыны бар деп. Артындан етишип, баягъы шу бугюн биз сёйлеп турагъан йимик, рэкетирлер етишип муну оьлтюре де жугьутну. Ала муну уьч де гесек алтынын. Ара, жугьут бу ерде оьле. Уьч де гесегин ала муну. Алып баягъы булар муну: «Агьа, я биз зор бай болуп къалдыкъ чы. Зор бай болуп къалдыкъ чы биз», — деп булар ойлаша олтуруп: «Агьа, не этейик? Агьа, къолубузда алтын болуп тургъан учун да пайда ёкъ, ашама да тарыкъ чы. Къурсакъ ач болду», — деп, экиси айта бирине, булар советоваться этип: «Агьа, сен бар, биз алтынланы сакълап турайыкъ сен гелгинчеге», — дей. «Сакълап турайыкъ, сен гелгинче алтын гесеклени сакълап турайыкъ, артда гелгенде пайларбыз, нечик этсек де этербиз», — дей. «Яхшы, барайым», — деп, бу бириси къоюп оьзюню гесегин де, гете юртгъа ашама затлар алмагъа деп. Бу гетген заманда экиси де ёлдаш, баягъы бирче урлагъан чы булар, уьчюсю де жугьутну оьлтюрюп алгъан муну. Булар ойлаша: «Муну уьч пайламагъа неге тарыкъдыр бизге? Бу гетген ёлдашыбыз гелген заманда оьлтюрюп къойсакъ, экибизге де арив уьчюнчюсюн де эки пайлап къоюп, уьч пайлайгъан затны эки пайлап къоюп болабыз чы», — дей. Булай деп яман пикру геле булагъа. Хотя бу ишни уьчюсю де бирче этген буса деп. Гьали бу гетген уьчюнчю ёлдашы ашалагъан ерде ойлаша: «Ма, чу тюкен, муну ичинде не зат да бар, агъу да бар, не зат да бар. Я авлиябаш, бу эки де ёлдашыма да пайламай о гесеклени мен. Булагъа агъу берип оьлтюрюп къоюп, энни мен уьч де пайны мен оьзюм алып къойсам», — дей. Деп ойлаша бусу да. Яман адамны оюна не зат да гелмейми? Гьали энни бу геле ёлукъгъан, булар ашны сала, ашны салгъан заманда хантавлукъ этип, булар оьлтюре бу уьчюнчю ёлдашны, аш алып гелген адамны оьлтюре. Гьали энни мундан да къутулдукъ, гьали бизге уллу пайда болду, гьали энни ашасакъ да ярай деп, экиси де ашай. Ашап, агъулангъан ашдан оьзлер де оьле. Уьчюсю де. Гьали бираз заман гетип, Иса пайхаммар алайгьиссалам къырыйындан оьтюп бара туруп, башлап жугьут ёлугъа бугъар. Агьа. Къарасанг, сенден де хыянатчы адамлар сагъа ёлукъгъан ошай деп ойлаша бугъар. Бираз юрюп бара, уьч де адамны гёре, шо алтын да бар ташланып алдында, уьчюсюню де сайралгъан уьч де адам да бар. Экиси агъудан оьлген, бирисин булар оьлтюрген. Булар не болгъан экен деп айтып ойлашгъан заманда, ажайып болгъан заманда, Жабрайыл малайик алайгьиссалам, ола шуланы ахыры шулай болду деп айтып, Иса пайхаммар алайгьиссаламгъа билдирген. Хабардан не англайбыз биз, къардашлар, гёресиз чи? Адам озокъда дюньяда яшагъандан къайры, адам, инсан малайик тюгюл, малайик ашамай, сув ичмей дегенлей, инсан ашама борчлу, ожагъын сакълама борчлу, яшланы гийиндирме борчлу, дагъы оьзю гийинме борчлу дегенлей, яхшы-яманын уьйлендирме борчлу, онгайы бар буса гьажгъа бармагъа борчлу дегенлей. Шолай къазанмаса да ярамас, амма шулай тамагьлы болуп, гёресиз, шу жугьут йимик, яда буса шу уьч де ёлдаш йимик, адам намартлы болуп, шу дюньягъа берилип къалса, адам шу дюньяда бир затсыз чыгъып къалмагъа къоркъунч бар. Аллагьу Таала шолай дюньягъа адашагъанлардан этмесин, я Аллагь, бизин. дюньяны ахыратыбызгъа бир пайда береген сабанлыкъ этип тутмагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.